Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kembali lagi dengan saya Syahrul Balaraja 04. Semoga kita semua diberikan kesehatan dan panjang umur. Oke teman-teman, seperti biasa teman-teman, mancing ikan belanak lagi teman-teman. Saya akan mancing di situ teman-teman. Sebelumnya saya pernah mancing di situ. Ini sungai ya teman-teman, sungai ini. Ini tepatnya di apa itu, Bagan Jaka tuh, ada tulisannya teman-teman. Jadi bagi teman-teman yang mau mancing ikan kakap, mau ke laut, ini baganya teman-teman. Jadi naik perahunya dari sini teman-teman. Akan mancing di sini. Ini kondisinya lumayan panas ini teman-teman. Oke, coba aja. Ya, racikan ikan belanak mas bro. Saya pakai vanili 1 bungkus. Ini tepungnya tepung biasa ya teman-teman. Ya, tinggal diaduk. Semoga gacor. Ini di depan saya juga ada yang mancing teman-teman, mancing ikan belanak. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Oh. Jadi langsung dimakan teman-teman. Ayo. Langsung dimakan. Oke. Ini. Lumayan ini mas bro. Lumayan Kang lah, penglaris. Lumayan mas bro. Yang penting sutrek. Luar biasa. Penting mah rek gede rek letik bodo amat lah, hajar terus. Oke lanjut mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Anginnya lumayan kencang nih teman-teman, kencang banget. Jadi langsung mas bro. Ayo dimakan lagi. Oke ayo terus. Oke, dilanjutkan. Belum. Oh, dimakan lagi. Ini gacor. Tuh. Ini mas bro. Ikan losok. Ish. Ini padahal enak ini dagingnya teman-teman. Masih kecil ini. Kita rilis lagi. Cocol. Lung. Langsung. Tuh. Ayo. Lumayan ini mas bro. Sedang ini buat umpan ikan kakap ini teman-teman. Nggak usah beli umpan lagi, sini banyak. Masuk. Dilanjutkan. Baru naruh teman-teman langsung. Ayo, kena lagi. Yo. Gandos. Kacau di sini teman-teman. Di depan ini ya, apa namanya? Bagan Jaka. Kacau ini. Iya, alhamdulillah. Dicelupin. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung dimakan teman-teman. Gacor. Tuh kena lagi. Ayo. Di mana ini? Gandos ini mas bro. Gacor pokoknya. Gacor. Mantap.
Kita lanjutkan lagi. Plung. Ayo, jangan lama-lama. Ayo, terus. Tuh, bro. Iyo. Waduh, ini mah kecil, Mas Bro. Lepasin lagi. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Plung. Langsung, Mas Bro. Nggak perlu lama pokoknya. Langsung dimakan di sini. Gacor. Terus, ayo. Tuh kan ayah pagar. Motor gak bisa asup. Ya motor saya dah. Muter kan ayah belokan. Oh, tadi dia. Oh, teman saya tuh. Sama mancing belanak juga. Oh, tenda. Suruh bawa tenda teman saya, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Plung. Oke, di jos gandos. Aduh, Mas Bro, ini anginnya tambah kenceng nih. Ini mau hujan ini. Tuh, kenceng banget anginnya. Ini sebelah sono gelap banget. Kan bahaya nih teman-teman. Ikan sih sebenarnya masih makan ya teman-teman, cuma berhubung ini airnya ke bawah angin, kena angin, jadi kurang jelas nih. Mungkin kita sudahi saja mancingnya teman-teman. Mau hujan gede kayaknya nih. Ini hasilnya nih, berapa ekor aja nih. Oke, mau hujan teman-teman. Aduh, ngeri banget ini. Mungkin mancing dari saya, mudah-mudahan bisa menghibur ya. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Mas Bro. Aduh, hujan Mas Bro, hujan. Lebih baik pulang, Mas Bro. Emang hujan gede kayaknya nih, gelap banget.